Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmanengane ilungu ya mĩthenya 7 kwĩ mũvea wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa maovisa ma volisi, IPOA, ũla wa ĩsalũ, DCI, na mĩvea ĩngĩ ya ũseseei kumya livoti yĩ mwanya ĩla ĩkũelesya umo wa kĩkw'ũ kya mwanake wa ũkũũ wa myaka 26, Simon Warui, ũla ũnakwie kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Mombasa. Mwanake ũũ ewetwa kwĩthĩwa aaie kyumwanĩ kĩvĩtu kauntinĩ ya Ilovi, vala andũ ma mũsyĩ manesie kũkwata livoti e kĩsesenĩ kya Central, na maivika Wakana mũvĩtu matavw'a livoti ya kĩkw'ũ kyake, vala volisi meweta ta ũnalĩsie ũkũta eyĩkya na kũtiwa nĩ thayũ. Angelina Mose ena ĩlivoti. Bila shaka sisi. Maineenea nza wa kĩsese kya volisi kya Central vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ yu nĩmanengane kĩlungu kya mĩthenya 7 kwĩ mĩvĩa ya ũseseei kumya livoti ĩkũkonĩa ũndũ mũtũtia Simon Warui ũnakwie kĩsesenĩ kĩu kyumwanĩ kĩvĩtu. Lakini kama watu hawatafanya hivyo, sisi tumeamua mambo mawili. Tutafanya protest na pia tutaenda kotini, IG na OCS wawe responsible kwa kifo kile cha marehemu, unless watupatie sababu mwafaka. Hata kama makosa yako ama mtu yuko hali gani, hafai kupoteza maisha yake katika kituo cha polisi. Hilo ndio jambo ambalo tunasema, na ndio jambo ambalo linatia watu wengi sana wasiwasi. Kwĩanana na makundi aa nĩ kana ona ĩtina wa kwenda maũsũngĩo ma maũkũlyo ala meĩ namo, vaiĩ livoti manavikie kũkwata kana kwona visa sya CCTV, ũndũ ũla Warui walĩsie ũkũta na kwĩyĩkya nginya avikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. Our efforts to get clarification from Central Police Mombasa has been frustrated, and it is very sad that, you know, the security stakeholders are trying to trivialize this issue. CCIO ameweza kutuambia ya kwamba Warui was booked following the order ambayo ilitoka Kamkunji Police Station, because Kamkunji Police Station ndio waliweza kuarrest Warui. So hapa kwa OB walimwandikia pending collection, but hawajatuonyesha OB tukaona. Yu nĩmaweta kana ethĩwa vaiĩ ĩtambya yĩũvikĩa kwoswa mĩtũkĩ, yu nĩmakũvikĩa kũtwaĩsya maandamano kũkitanĩa syĩko sya ene nthĩ kũkw'ĩĩa isesenĩ sya volisi vandũ vala maĩlĩte ĩthĩwa me ũsũvĩonĩ. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police, kama ingekuwa zinaweza kuzungumza, zingetueleza hali ilivyo katika Central Police Station ya Nairobi na Mombasa. Kile tunasema ni kuwa tuna suspect foul play. Haiwezekani ya kwamba mtu aletwe katika Central Police Station bila kumwangalia assessment ya mental capacity yake iko gani. Munamfungia, alafu munasema ati alipanda ukuta na akaruka, akafa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.